Ya Resulullah, neredesin? Eşiğine yüz sürmeye geldim. Nur cemalin nerede? Gül kokun nerededir? Yaklaş Nurettin. Resulullah Aleyhisselam seni bekler. El medet, ey zat-ı şefkat, ya Resulullah medet, el medet, ya Bab-ı rahmet, ya Resulullah medet. Kimsin? Ben de senin gibi bir peygamber aşığıyım. Sana gel diye seslenen bendim. Sana kılavuz olmak için buradayım. Etraf neden bu kadar puslu? Efendimizin Ravza-i Mutahharası nerededir? Allahümme salli ala Muhammedin ve Ali Muhammed. Sen gelmedin. Getirildin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın daveti üzerine buradasın. Elhamdülillah. Efendimizin daveti bu fakir için ne büyük bir şeref. Bu şerefe nail olman sana verilecek vazife içindir. Büyük bir iltifat bu. Devlet üstüne devlet. Vazifem nedir? Sultanım, bir vazife. Bir vazife vereceğini söyledi bana. Rüyamda. Peygamber Efendimiz. Ama ben uyandım. İçim yanar İspani. Ne vazife verecekti bana Resulullah? Hayra tedbir olsun inşallah sultanım. Sizi illa görmek isteyen biri var. Ben de ona haber etmeye gelmiştim. Gecenin bu vaktinde hayırdır inşallah. Kimmiş, ne ister? Söylesene İsfani. Af buyurun sultanım. Sizden
şikayetçi olduğunu söyler. Kimsin? Niçin bizden şikayetçisin? Bir derdin vardı da halledilmedi mi? Ben fakir bir kulum sultanım. Sultanımız yorgundur efendi. En başından söyleseydin ya derdini. Sultanım, münasip olur ise bir kese altın verip gönderelim. Siz de istirahatınıza devam edin. Biz şikayetçiyiz deyince Şikayetçi olan ben değilim Vezir Hazretleri. Ben bana bildirileni bilir, gösterileni söylerim. Söyle o vakit. Efendimiz rüyama teşrif buyurdular ve dediler ki ben sıkıntıdayken ümmedimden Nurettin nerededir? Benim şikayetim de budur. Efendimiz bana ümmetimden mi dedi? Bana ümmedimden Nurettin dedi. Lakin size ağır bir vazife yükledi. Efendimiz bana ümmetimden mi dedi? Tahtım da tacım da elimden gitse gam değil. Bana da rüyamda bir vazife verileceği söylenmişti. Bu ağır vazife acep bu mudur? Ama rüyamın devamını göremedim. Sen bilirsen söyle. Ne yapabilirim Peygamber Efendimiz için? Sadık rüyalar haktandır sultanım. Eğer vazife verilecektenmişse verilmiştir. Efendimiz'i müteessir eden şey neyse onun cevabı da rüyanızdadır. İspani Efendimizin Ravza-i Mutahharasına şerelleri uzanmıştır. Tez hazırlık yapılsın. Medine'ye gidiyoruz.